Yo siempre creí que el amor era un lujo que no merecía un hombre como yo. Atado a las expectativas de una familia que me veía como el hijo perfecto. El heredero invisible. Hasta que aquel verano en Santander. Con el sol quemando mi piel desnuda en el jardín. Los ojos de un desconocido me desarmaron por completo. Revelando que mi secreto no era mío solo. Sino el de dos almas rotas. Y en ese instante. Supe que el escándalo no vendría de las sombras. Sino de la luz que nos obligaba a enfrentarnos. Me llamo Javier. Pero en mi familia. Soy solo el chico de los Ruiz. El que mantiene el apellido intacto en las reuniones de Santander. Donde el mar Cantábrico azota las rocas como si quisiera arrastrar todos nuestros pecados al fondo. Tengo 32 años. Y desde que era un crío. He aprendido a doblar la espalda ante las órdenes de mi padre. Raúl. Un constructor que levantó media ciudad con sus propias manos callosas. Pero que nunca supo alzar una mano con ternura. Mi madre. Elena. Es el pegamento invisible, callada. Devota. Con rosarios en el bolsillo y una sonrisa que esconde moretones emocionales. Vivo en la casa familiar. Una villa de piedra en el barrio de la Magdalena. Con vistas al faro de Cabo Mayor. Porque un hombre soltero no abandona el nido. Dice mi padre cada domingo después de la misa. Raúl. Mi hermano mayor. Es el fantasma que me persigue. 10 años mayor que yo. Él es el que se casó joven con Marta. La chica de buena familia que le dio 2 hijos y una vida de apariencias. Pero Raúl guarda su propio abismo, un afer con su secretaria que casi destroza todo. Un secreto que yo cubrí hace 5 años. Mintiendo a mi madre cuando ella olió el perfume ajeno en su camisa. Eres el único en quien confío. ¿Javi? Me dijo esa noche. Con el aliento a whisky. Mientras yo tragaba mi propia bilis. Desde entonces. Soy su escudo. Su confesor laico. El que escucha sus confesiones en el porche al atardecer. Mientras el viento salado nos azota la cara. Y en esas charlas. Él me mira con esa lástima disfrazada de fraternidad, cuando vas a sentar cabeza. ¿Hermanito? No querrás terminar solo como un viejo loco. No sabe que mi soledad no es por falta de mujer. Sino por el peso de no poder amar a quien realmente anhelo. Santander en verano es un horno de asfalto y salitre. Donde los turistas invaden las playas de El Sardinero y los locales nos refugiamos en jardines privados. Esos oasis de verde que contrastan con el gris del cielo nublado. Nuestra villa tiene uno de esos jardines, un laberinto de rosales y setos podados que mi abuelo plantó para ocultar las vergüenzas familiares. Yo lo cuido. O al menos lo intento. Porque es mi escape, cavar en la tierra húmeda. Sentir el sol en la espalda desnuda. Olvidar por un rato que soy el hijo gay que nunca salió del armario. Mi padre contrató a un jardinero nuevo ese año. Un tipo de Bilbao llamado Santiago. Con 35 tacos. Cuerpo forjado en obras y una mandíbula que parece tallada en granito del Cantábrico. Llegó una mañana de julio. Con su furgoneta llena de herramientas. Y yo lo vi desde la ventana de la cocina, alto. Moreno. Con tatuajes asomando bajo la camisa remangada. Ojos verdes que escaneaban el jardín como si midiera no solo las plantas, sino las almas. Al principio. Era solo cortesía. Buenos días. Señor Ruiz. Me decía con ese acento vasco ronco. Quitándose la gorra para saludar. Yo respondía con un llámame Javier. Y él sonreía de lado. Esa sonrisa que no llegaba a los ojos. Como si cargara un peso invisible.
Trabajaba en silencio, podando los rosales con tijeras que chasqueaban como disparos lejanos. Y yo lo observaba desde el porche, fingiendo leer el periódico. Había algo en el que me inquietaba, no era solo su físico, que me aceleraba el pulso como un motor viejo, sino esa aura de hombre que ha visto demasiado. Una vez, mientras regaba las hortensias, lo pillé mirando el horizonte, hacia el mar, con una expresión que era puro vacío. ¿Todo bien?, le pregunté. Él se encogió de hombros. La vida. Ya sabes. Uno cava, otro planta. Pero al final, todo se pudre. Sus palabras se clavaron en mí como espinas. Las semanas pasaron, y el jardín floreció bajo sus manos. Yo empecé a salir sin camiseta más a menudo, culpando al calor. Pero en realidad era una provocación sutil. Un mírame que no me atrevía a decir en voz alta. Él lo notaba, lo veía en cómo sus ojos se demoraban un segundo de más en mi torso, en cómo sus movimientos se volvían más precisos, como si quisiera impresionar. Una tarde, mientras yo podaba un seto cercano, nuestras manos se rozaron al pasar la podadera. El contacto fue eléctrico. Un chispazo que me dejó la piel erizada. «Perdón», murmuró él. Pero no apartó la mirada. En ese silencio cargado, sentí el primer tirón del abismo, el deseo mezclado con el terror de ser descubierto en mi propia casa, bajo la mirada de mi familia. Mi padre, Raúl el mayor, notaba las ausencias. «¿Estás raro, Javi? ¿Problemas con el trabajo?», me espetaba durante la cena, con el tenedor clavado en el mero fresco. Yo negaba, tragando el nudo en la garganta, mientras mi madre servía más vino tinto de Rioja para suavizar las aristas. Raúl, mi hermano, era peor, él, que conocía mis sombras porque una vez, borracho en una noche de San Juan, le confesé mi orientación en un arrebato de juventud. Me pinchaba con bromas veladas. «Cuidado con el jardinero, que esos vascos son fieros. No vaya a ser que te conviertas en su asistente personal». Reía, pero sus ojos eran cuchillos, recordándome que su secreto estaba a salvo gracias al mío. Yo sonreía, fingía. Y por las noches, en mi habitación con vistas al jardín, me tocaba pensando en Santiago, en sus manos ásperas sobre mi piel, odiándome por esa debilidad que me hacía sentir vivo y muerto al mismo tiempo. La doten en bete utiche tnhsng mu cantábrico. Deice va ngtngt. Santiago empezó a quedarse más tiempo, para terminar el rosal del fondo. Decía, pero sus ojos me buscaban. Una mañana, mientras yo regaba las dalias, él se acercó por detrás, tan cerca que sentí su aliento en mi nuca. «Ese tatuaje en tu hombro, ¿qué significa?», preguntó. Su voz un ronroneo bajo. Era una mariposa. Un capricho de juventud en Madrid. Símbolo de libertad que ahora me asfixiaba. «Libertad», respondí. Y él rió suavemente. «Aquí, en este jardín, parece una jaula». Sus palabras eran un espejo, yo, preso en la villa, en el rol de hijo perfecto, en el silencio que me devoraba.
Empecé a contarle fragmentos, las cenas eternas donde mi padre despotricaba contra los maricones que corrompen la sociedad. Las miradas de mi madre que pedían disculpas sin palabras. El peso de ser el buen chico, que nunca traicionaría el apellido. Él escuchaba, podando con ritmo constante. Como si cada corte liberara algo en mí. Una vez, bajo la lluvia fina de agosto, nos refugiamos en el cobertizo del jardín. El agua goteaba del techo de zinc. Y el aire olía a tierra mojada y a su colonia barata. Yo también lo escondo, confesó de repente, mirando sus botas embarradas. En Bilbao, mi familia es de las que van a misa 2 veces al domingo. Tuve un novio una vez. Un pescador. Terminó mal, me dejó porque no podía con las miradas. Su voz se quebró. Y por primera vez, vi al hombre detrás del jardinero, vulnerable. Con cicatrices que no eran solo físicas. Lo abracé entonces. Un gesto impulsivo que nos dejó temblando. Sus labios rozaron mi cuello. Un beso fantasma que prometía tormentas. Pero nos separamos. Jadeantes. Sabiendo que el jardín era testigo. Pero no protector. La presión crecía. Mi padre empezó a sospechar, ese vasco se pasa el día holgazaneando. Despídelo si no rinde. Yo defendía a Santiago con excusas. Sintiendo el lazo apretarse alrededor de mi cuello. Raúl. Mi hermano. Me acorraló una noche en el garaje, sé lo que pasa. Javi, Te vi con él. Si padre se entera. Nos hunde a todos. Su amenaza era veneno dulce, él. Que había perdonado sus infidelidades. Ahora usaba mi secreto como moneda. Me sentí como un animal acorralado. Mordiendo el interior de la mejilla hasta sangrar. Mientras él se iba riendo. Como si fuéramos niños jugando a las escondidas. En el jardín. Con Santiago. Encontraba respiro, charlas robadas sobre libros, él devoraba a Baroja. Yo a Lorca. Roces accidentales que eran fuego. Promesas susurradas de un día nos iremos de aquí. Pero cada noche. Solo en mi cama. El pánico me ahogaba, ¿y si mi madre? Con su intuición de santa mártir. ¿Lo descubría? ¿Y si el Cantábrico se llevaba no solo las penas, sino nuestras vidas? El turning point llegó como un rayo en cielo despejado. Un viernes de finales de agosto, cuando el calor era insoportable y el mar rugía furioso contra las rocas. Yo estaba en el jardín. Sin camiseta. Sudando bajo el sol mientras cavaba un nuevo lecho de flores. Intentando ahogar el eco de la amenaza de Raúl. Santiago trabajaba cerca. Su camisa pegada al cuerpo. Y de repente. Se acercó. Me tomó de la cintura y me besó con una urgencia que sabía a desesperación. Fue un beso de película mala, dientes chocando. Manos desesperadas. El mundo reduciéndose a su lengua en mi boca. Nos dejamos caer entre los rosales. Riendo como idiotas. Hasta que oí el crujido de grava bajo neumáticos. Era mi padre. De vuelta temprano de la obra. Raúl lo acompañaba. Y los dos se detuvieron en seco al vernos, yo. Con la boca hinchada y tierra en el pelo, Santiago. Abotonándose la camisa con manos temblorosas. El silencio fue un puñetazo. Mi padre no gritó, peor. Se quedó quieto. Su rostro pasando del shock a una máscara de piedra. Fuera de mi casa. ahora. Le espetó a Santiago.
que recogió sus herramientas sin una palabra. Sus ojos verdes nublados por lágrimas que no caían. Yo intenté hablar, balbuceando excusas. Pero mi padre me abofeteó la primera y última vez en mi vida. Un golpe seco que me dejó la mejilla ardiendo y el alma hecha trizas. Eres una vergüenza. Una puta vergüenza para este apellido. Santiago se fue en su furgoneta. El motor rugiendo como un adiós. Y yo me quedé allí. De rodillas en la tierra. Sintiendo como el mundo se contraía a un punto negro. ¿El secreto? Ese monstruo que había alimentado en silencio. Había estallado. Y en su lugar no había libertad. Solo ruinas. Mi madre llegó corriendo. Atraída por el alboroto. Y al verme, su rostro se descompuso en una mueca de comprensión tardía. Me abrazó. Sollozando, mi niño. ¿Por qué no me dijiste? Pero las palabras se atascaban en mi garganta, ahogadas por el peso de años de silencio. Raúl. Mi hermano. Observaba desde el porche. Su expresión una mezcla de triunfo y culpa. Como si al fin hubiéramos empatado en nuestro juego de mentiras. Esa noche. Solo en mi habitación. Toqué el tatuaje de mariposa y lloré hasta que no quedó nada. Solo un vacío que dolía como un hueso roto. El jardín. Testigo mudo. Parecía burlarse con sus flores intactas. El vacío se extendió como niebla marina, cubriendo los días siguientes en un gris perpetuo. Mi padre no hablaba conmigo, comía en silencio. Sus ojos fijos en el plato. Como si yo fuera un fantasma en su mesa. Mi madre intentaba mediar. Dejando notas en mi puerta: te quiero igual. Hijo. Pero sus ojos rojos contaban otra historia, la de una mujer que veía su mundo perfecto resquebrajarse. Raúl. En cambio, se volvió más insistente. Colándose en mi habitación de madrugada, podrías haberlo manejado mejor. Javi. Ahora padre ni me mira a mí. Su egoísmo era un ácido que corroía lo poco que quedaba de nuestra hermandad, él. Que había usado mi silencio como escudo. Ahora me culpaba por romperlo. Santiago no volvió. Pero su ausencia era una presencia fantasmagórica, sus herramientas abandonadas en el cobertizo. El aroma de su sudor en los rosales. Lo busqué en mi teléfono. Pero no tenía su número, solo recuerdos de susurros. Una semana después. El clímax irrumpió no con gritos, sino con una quietud que cortaba como navaja. Era domingo. Misa de mediodía en la iglesia de la Anunciación, donde toda Santander parece congregarse para fingir santidad. Mi padre me obligó a ir. Para limpiar el alma. Dijo con voz de plomo. Sentado en el banco familiar, con el incienso quemándome los ojos. Sentí la mirada de la congregación, chismes susurrados. Cabezas girando. Al salir. Mi tía Carmen. La beata del clan. Me clavó: Dios perdona. Pero la familia no olvida. De vuelta en casa. El aire estaba cargado. Mi padre me esperó en el salón. Con una botella de brandy y mi madre a su lado. Pálida como un sudario. Siéntate. Ordenó. Y entonces. En esa habitación llena de retratos familiares, abuelos serios. Bodas falsas. Solté lo que había guardado 32 años. No grité, hablé con calma. Voz firme como el mar en calma antes de la tormenta. Papá. No soy el hijo que querías.
Amo a hombres. Como amé a Santiago. Y no me arrepiento. Lo que me mata es haber vivido mintiéndote. Por miedo a perder esto, señalé la habitación. La villa. El vacío. Mi madre sollozó. Mi padre se levantó. Pero no para golpear, para derrumbarse en el sofá. Cubriéndose la cara. Yo también escondí cosas. Murmuró. Voz rota. Tu abuelo me pegó por ser débil con tu madre joven. Juré no ser como él. Era su confesión. Torpe y tardía, no excusa. Sino un puente frágil. Raúl entró entonces. Atraído por el ruido. Y por primera vez. Lo enfrenté. Tú sabías. Hermano. Usaste mi secreto para el tuyo. Pero se acabó. Si quieres seguir en esta familia, confiesa lo tuyo con esa secretaria. ¿O vete? Sus ojos se abrieron. Pánico puro. Y balbuceó, Javi. No puedes. Pero yo ya no era su escudo. ¿Puede? Porque al fin soy libre. El silencio que siguió fue ensordecedor. Roto solo por el tic-tac del reloj. Mi padre. Aún temblando. Extendió una mano, no un abrazo. Sino un gesto. Quereré. Pero sé tú. No era perdón completo. Sino un armisticio. Salí al jardín esa tarde. El sol filtrándose entre las hojas. Y por primera vez. Respiré sin ahogo. Los días posteriores fueron un bálsamo amargo. Mi padre y yo reconstruimos el jardín juntos. En silencio al principio, él cavando. Yo plantando. Las manos callosas rozándose sin vergüenza. Mi madre cocinaba paellas más grandes. Invitando a primos lejanos. Como si quisiera llenar los huecos con arroz y marisco. Raúl se fue una semana a Madrid. ¿Por trabajo? Pero todos sabíamos que era para lamer heridas, volvió cambiado. Confesando a Marta en una carta que mi madre leyó en voz alta. Lágrimas en los ojos. Al fin. Dijo ella. Somos honestos. Santiago reapareció un mes después. No como jardinero. Sino como hombre, una nota en el buzón. ¿Café en el Sardinero? Nos encontramos en la playa. Olas lamiendo la arena. Y hablamos horas, de Bilbao. De Santander. De miedos compartidos. No fue un final de cuento, él tenía deudas. Yo cicatrices. Pero nos dimos una oportunidad. Besos salados bajo el faro. Ahora. En octubre. Con el otoño tiñendo las hojas de rojo. Camino por el jardín y veo no jaulas. Sino alas. Mi padre envejece. Pero sonríe más, Raúl cría a sus hijos con menos mentiras, mi madre reza por bendiciones inesperadas. Santiago duerme a mi lado algunas noches. Su ronquido un ancla. No todo está resuelto, los chismes de Santander perduran. Como el salitre en las paredes. Pero al fin vivo. No sobrevivo. Y en las quietas mañanas. Cuando el sol besa los rosales. Me pregunto, ¿fue el beso el que liberó? ¿O el silencio roto? Tal vez ambas. Como el mar que da y quita sin pedir perdón.